ndio unatawala. Maana inyeneya Kama Mungu akinyesha nisuaki yiok inkariak nikipuo. Na tumwagie Kwani shida iko wapi? Kaja nyamali. Eh? Soma. Ah, nasoma kwa Kiswahili 38:27 Genesis. Aha. Ikawa wakati wake wa kuzaa Eh? walikuwapo Aya. Mapacha tumboni mwake. Aha. Ikawa alipokuwa akizaa Ehe. Mtoto mmoja akatoa mkono, Sawa. Mzalisha akatua uzi Aha. Mwekundu akaifunga mkononi mwake, Ibaye. Huko akisema, Aha. Huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka. Aha. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Hallelujah. Musoma hiyo ya Kimasai. Au ni Masai. Patia ya microphone. Naomba Mungu akufungue moyo. Ndio. Penga mwele roi. Hallelujah. Ebae. Nejo. Aha. Ore ake peyie ebau enkata Inyo. Ngila maning'ito ntae. Ore iltung'anak lakira airorie mee moja titii kanisa. Atejo maning'ito pi ntae. Isumata apa enemeyieu nikinken Biblia nikincho iltung'anak mirorie iltung'anak. Ore ake pee ebau enkata Mairorie naa oshi nanu iltung'anak oota enkiyang'et e silent. Kayieu iltung'anak lairiamariyie maipotu ina toki nikiyieu meeu. Kajo iltung'anak ooyieu nelotu enkata enye sidai. Aha. Ore ake peyie ebau enkata Aha. najing aji Aya. Neiu irmao. Neiu irmao teishoi. Teishoi. Sawa. Ore eerita enkop. Ore eerita enkop. Neitayu obo enkaina. Neipang'unye obo enkaina. Aipang'unye boo. Aha. Ina sii amu kayieu namuiki taata enkiyang'et enjoolare metogiroi iltung'anak irkulie by force. Atejo doi kayieu namuiki enkiyang'et enjoolare togiroi iltung'anak metaa te side mira igira agolu eponu. Oh my goodness. Neitayu obo enkaina aitupuku boo. Aya. Neng'amaa enkae toyioni. Aha. Neeniki ina aina enkopito pile. Kumbe keeniki apa ninche nkiyioitin inkopito enaa irkuo. Neeniki enkaina enkopito nejo ele taa oiturukuo ninye otang'asunye. Ejoito. Aha. Ele taa Aya. otang'asunye. Aha. Kake Oo. Ore eriny enkaina enye. Turumbai oltung'ani tiaki tushukoyu maatoriko. Naomba tu gusa mtu aliye karibu na wewe. Tiaki songa kidogo. Nikupite. Tiaki doi nafasi akaomonu pendo. Amu kagira agiroo. Baba oltung'ani oltung'ani enkiyio tiaki Arapakataya. Tiaki doi kaloito agiroo. Weeshuka enkaina enye oo. Ore ake peyie eshuk enkaina enye. Aha. Neeniki ina Aa. Pee nejo ele taa otang'asunye. Sawa. Kake Aha. ore pee eriny enkaina enye. Aha. Ng'ura nepuku olalashe lenye. Nepuku olalashe lenye. Nejo enkae toyioni. Nejo enkae toyioni. Metaa inji doi inkununye. Ore oltung'ani tiaki kai apa iyieu naikununye. Turumbai iltung'anak aare kuni tiaki aikununye enkai. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. Every person Ore pooki tung'ani una season yako. Iyata enkata ino. Season ya mtu ni yake. Ore enkata oltung'ani naa oltung'ani. Wewe kala Wakati wa mtu tayari oltung'ani oidim aiboo. Hakuna mwenye atazuia. Ayieu najo nilalakera lang otii ene. Nataka kuambia ndugu zetu wa Ayieu pamoja. nilambo ninayoishua. Nataka niwakariji. Ore enkata ino my brother. Wakati wako ndugu yangu. Minyang'u ormoruak mpisai. Hakuna mwenye atanunua. Ore enkata ino. Wakati wako. Meeta orgilata. Hakuna kilani. Ore enkata tenebau. Wakati ikifika. Netabaua. Imefika. Ejo Biblia. Maandiko inasema. Ore peyie ebau enkata najing aji. Wakati alipofika kujifungua. Neiu irmao teishoi. Akatoa